Bonzour tou bann kamarad, mo ti anvi pas zot enn ti mesaz. Zordi siziem zour ki nou mouvman finn forme lor Facebook. Mo ti anvi nek donn zot enn tipe bann ti info ki pe pase behind the scene. Ek les mo koumanse, mo dir zot ki mo finn gagn boukou mesaz de soutien depi bann Morisien isi e ayer, par vwa de SMS, email e mem bann apel telefonik. Ladan sa bann Morisien la, se bann Morisien de tout az, de tout kominote e de tout profesion, ikonpri boukou etidian, kouma zot kone. Nou apel sa enn mouvman de zenn, me par la, nou invit tou bann Morisien a zwenn nou dan sa demars la. E osi, tou bann etranze ki pe res Moris. Par kont, mo gagn boukou etranze ki vinn ver mwa, ki zot Franse, Belz, Angle, ki viv a Moris. Ek zot trouv sa enn demars tre pozitif pou nou. E se zot sel traka, sete eski sa mouvman la, se enn mouvman ki inpe ki nou pe trouve partou dan lemond, notaman sa bann zafer ki'nn arive dan bann pei Middle East e osi an Angleter resaman. Alor, mo anvi pas zot enn ti mesaz mintnan pou dir zot ki sa mouvman la, se enn mouvman totalman pasifik. Se pa enn mouvman ki pou desann lor lari, ki pou met pei an fe. Se sirtou pa sa ki nou anvi. Si nou pei an fe demin, savedir nou perdi tou. E nou tou, dan nou ti zil, nou realiz sa. Alor, li rien a vwar avek sa bann zafer la. Nou anvi desann lor lari, nou anvi montre ki nou la e ki nou anvi fer nou lavwa antann e ki nou pa aksepte boukou bann zafer ou sitiasion politik, ekonomik e sosial dan nou pei zordi. Ena boukou dimoun pe demann zot konsernan nom di mouvman. Me a se stad, nou pa ankor vreman gagn nom. Mo pa krwar ki sa li tre inportan ki nou gagn nom. Sa ki inportan, se the spirit sa mouvman la, e ki kouma nou pe trouve lor Facebook, ki ena boukou dimoun indigne, kouma mo pe dir taler la, par lasitiasion ki pe agrave dan nou pei. Alor, par la, le nom, nou pou gete ki nou pou fer pou nou gagn nom. Nou deza suggest lor group la pou bann nom. Biensir, nou pa anvi met bann nom ki a vwar avek larevolision. Sa ki nou pa anvi fer dimoun per. Larevolision dan nou pei, li bizin pran lot term. Nou bizin koz laevolision, levolision de la mantalite, levolision de nou fason de fer, levolision kouma nou pou amenn sa pei la de lavan, kouma nou vinn enn pep progresif. Se sa le gran argiman de zordi. Se pa ki nou anvi fer bann revolision o mem tit ke Che Guevara. Parski sa, nou pei pa demann sa. Sa ki nou demande, se ki ena bann reform tre inportan ki bizin fer dan nou pei. Konsernan dat ki nou fixe pou le gran rasanbleman. Alor, nou inpe diverge lor bann dat, me mo krwar nou settle mintnan pou dimans le 11 septanm a Port-Louis. Pa pli tar ke yer swar, mo'nn koz avek Per Mongelard, ki responsab kote sant sosial de Marie-Reine de la Paix, ek li'nn donn mwa so verbal agreement ki nou pou kapav fer nou depar depi sant sosial Marie-Reine de la Paix. E le plan, se ki nou pou sorti depi laba e lamars la pou al ver lakatedral de Saint-Louis. Mo'nn osi gagn Per Labour ki pou posibleman donn nou lapermision pou larive. Larive, kouma mo pe dir, nou pou fer larive, nou pou mars depi sant sosial de Marie-Reine de la Paix o katedral Saint-Louis. E la, se lamars la pou termine. Alor, mo pe atann Per Labour revinn ver mwa pou sa permision la. Mo'nn deza plizier fwa travay ar Per Labour lor bann zafer sosial. Alor, mo pa panse sa osi pou enn problem. Bon, biensir ki mo bizin gagn so avalor avan, ki o pli tar demin matin mo pou ena. E la, nou pe avoy nou bann let o komiser de polis pou permision sa rasanbleman la, le 11 septanm. Alor, lor la, nou pe fer bann zafer ki bizin. Biensir, kouma mo'nn dir, nou pena nanye ki nou pou fer ki ilegal. Nou pou fer bann zafer kouma dan eta de drwa, nou pou fer nou bann aplikasion ek nou pou al dapre sa ki lalwa dir. Ena enn de dimoun ki pe servi sa platform la pou zot badine, pou zot zem lasizani, pou zot koz bann zafer ki vreman, vreman ba. Alor, mo pas zot enn ti mesaz ki bann kamarad ki serye, ena boukou dimoun ki serye lor sa forum la, ki zot pran linisiativ pou aret sa bann kalite de demagozi ki nou pa bizin a se moman la. Ek sa bann dimoun la, al rod enn lot divertisman ayer, apar ki vinn lor la, parski isi nou pe desid bann zafer ki tre serye, nou pe koz lavenir nou pei, e mo krwar se enn zafer ki konsern tou dimoun, ek se ki li tre inportan ki zordi ki nou realiz sa. Parski si nou pa realiz sa zordi ki nou lavenir an ze, e ki nou pe vinn badine, e ki nou montre nou pa serye, be la nou pa pou avanse ditou. Alor, rann mwa enn servis, aret fer sa bann zafer ki pa bizin la. Konsernan bann t-shirt, bandrol, lafis, et cetera. Mo anvi fer zot tou kone ki nou pa enn mouvman ki'nn debite ena lontan. Kouma mo ti pe dir, nou'nn koumanse, inn gagn 6 zour de sela. Nou pena okenn funds pou sa bann zafer la. Alor, nou ouver a bann sponsor ki anvi ed sa koz la, vinn forward ek dir nou si zot kapav donn nou t-shirt ou whatever. Me sa ki tre inportan osi ki nou realize, se ki t-shirt, bandrol, tousala, se nek enn kosmetik. Alor, linportan se ki nou donn nou leker ek nou lam pou sa koz la. Sa zour la, si nou pena t-shirt, si nou pena bandrol, si nou pena nanye, nou pou bizin desann dan lari. Se sa ki inportan. E nou, nou pe travay lor sa bann zafer la. Si nou ena sa bann t-shirt la, si nou ena sa bann zafer la, mem mwa, mo dispoze, ou ena bann lezot ki dant nou ki dispoze pou met enn tipe nou bann funds pou fer enn de zafer. Priorite de priorite, se ki nou bizin mobilize le 11 septam. Alor, li inportan ki nou koumans pas enn mesaz tou nou bann kamarad, nou lafami, nou invit bann paran, nou invit bann zelev, nou invit bann profesionel, nou invit bann NGO, nou lans enn apel nou bann artis, nou lans enn apel nou bann elders dan lasosiete, ki zot osi, zot bizin desann lor lari sa zour la. Se pa inikman pou bann zenn, me se bann zenn ki pe demann zot zordi, vini, donn nou enn koudme pou ki nou pa les nou pei al dan presipis. Alor sa zour la, li inportan ki dimoun, tou dimoun, les tou sa ki zot ena a fer tonbe, pou zot vini, zot donn omwin 1 er tan pou zot pei. Li enn zafer extreman patriotik e non politik, ki lepep bizin deside ki li anvi. E sa ki li anvi, se nou tou anvi mem zafer, enn lavenir meyer pou nou bann zanfan. Mwa, antan enn papa trwa garson, li inakseptab ki mo les mo bann zanfan grandi dan enn pei kouma li ete zordi.